nung sonin ken the ha sa tim ka leng rồi i gam le i nam ma di tua i ken the nào hi con nung ke nup sa na ding ti ka hin dal do jing ni ka bul nào gal do pu sa ku o si lung thel ang nghe gì azam va ham gin ngay chu nup lai ni alang zin ni o ki thei la hi ta lo nup na mang sa tung do kit na din ka pang zing mui loi cheng to pa he nga nei tao pi zing mon dang ma i ki mu ki na năm đôi na dễ in cô lệ vẹn tâm pi chan ta in lệ lâu mây vàng số gam ta cô hình lại đi ba đam nhẹ gì chân sa y làm lệ ngô tuần đô kít ya pan là dinh ta hiểu về ta hình ta đoạn dinh aku o si lung thel ang nghe gì azam va ham gin ngay chu nup lai ni alang zin ni o ki thei la hi ta lo nup na mang sa tung do kit na din ka pang zing mui loi cheng to pa he nga nei tao pi zing dang ma i ki mu ki na di gam dai nuôi anh khu man va o he a ha sa tang ye gì lệ lệ cha ki su zo zi lo sil pun zong ka la nai zing mu ka in lung ka ngai gì da nu ma ka den rai ni ko chu ka in da to jing aku o si lung thel ang nghe gì azam va ham gin ngay chu nup lai ni alang zin ni o ki thei la hi ta lo nup na mang sa tung do kit na din ka pang zing mui loi cheng to pa he nga nei tao pi zing mon dang ma i ki mu